Moch, dyn ni'n nghanol pencampwriaeth y Beiddod. Ela Roberts, dim ond 2 faidd tro yma. Ia tad, yr bai hun a'r bai ifanc yn mynd am bencampwriaeth y Beiddod yr moch Prydeinig cyfrwyog ar hyn o bryd. Ti'n dweud hwnna'n well na fi. Dipyn o long ceg. Yndi, mae o. Y gŵr yn dangos baidd yna, dros mae yna hanes i'r baidd yma, mae o teulu chi rwle. Yndi, mae tad yr baidd mae Hugh ac Amanda'n ddangos ar hyn o bryd yn faidd gafodd ei werthu gen Emyr Acw, Gwynys Walter, a wedyn na mae'n neis cael gweld bod bobl wedi cael llwyddiant ar ôl prynu stoc genna ni. Lle mae yna groesi bysedd, mae'n foment falch iawn tas y bryd chi'n gallu mynd â hi. Bysa tad, mae'n neis iawn gweld yr enw yr linell dal i gario ymlaen. O'n i'n sylwi ar y baidd yma, bych chi'n goleiach, mae'r cyfrwy yn dipyn fwy pinc ar y baidd hun, yndi? Yndi. Sa wahaniaeth o oedran di hwnna? Na, ddim yn angen rheidiol efo oedran. Dwi'n teimlo lasa bod y bai arall wedi bod allan wrach wedi cael chydig fymryn mwy o hael, ond na, ddim am unrhyw reswm penodol. Dwi'n teimlo wrach bod yr bai ifanc yn chydig yn well ar ei draed na'r baidd hun, ydyn gefn ni weld be ddaw y beirniad. Mae o siŵr o fod wedi gweld nhw i gyd yn barod, a modi Mr Andy Greedy. Mae wedi gwneud i benderfyniad yn barod, swn i'n dweud. Yndi, di am yn trilio llawer amser yn gwneud i benderfyniadau sydd yn un peth da pan mae rhywun yn dangos. O ti'n sôn yn gynharach bod o'n licio chwarae triciau a cerdded i'r cyfeiriad anghywir. Gwni weld lle eitho tro yma. Yndi, mae yna roduedd yn efo edrych un cyfeiriad a cerdded ffordd arall, a wedyn, na, dipyn o gymeriad ydi o. Dwi fel na ar ôl cwrw. Wel, dwi'n gobeithio na di'r beirniad ddim wedi cael cwrw heddiw. Syth lawr y canol. Syth lawr y canol, ia. Edrych a ddwy gyfeiriad. Aw, mae'n chwarae triciau. O, yndi. Sy'n licio fo'n ddyn camera, wan, ddim yn siŵr lle fynd. Tybad ydi yn gwybod ei hun. O, dyma ni. Y baid ifanc yn mynd â hi. Ia. Dewis poblogaidd.